Kardom kadokave aphan seme, neli men lake Klarbong Tisso, nanglitum non neli YouTube channel along bom lake Klarbong Good Life. Pini abangke isi video kethan mate kapeklang mo ave seme, neli ning kangsam mate, to, tang, lam chethan thia aphrang isi support lang tha, la neli YouTube channel along damlote hala dak community pu do, hala dak community pu laso post along comment pidun tha, dak Q&A question pu laso pot piponlo, ladak laso question along mo nangtum ninghan kopisi karju ma nangtum ninghan link nangju tame, neli pen mo video bonai si nangphan. Laso nangtum kopisi ne comment si nangpi ma lapen kopi question si karju ma laso question aphan neli mo neli video bonai pen nangphan ya video pen answer nang reply po lasi to. Abangke pini anke, pini ke tarik 24 lo si, pini abangke Christmas lo, neli seme inut Christian athom si kirim abang lasi. Neli subscriber lapen kadokave non subscribe kri atum aphan seme, video ketheklong atum aphan seme, aphan seme Merry Christmas, ning karong, Jisu mahang thek arni kardom pajirlo kadokave aphan seme, ning arong pen penap laso Merry Christmas mate kalang lo Jisu mahang thek arni ning samjen pen, ning arong chen pen alon lang pen kadokave kesodet atum aphan seme itum arnam dom pitum lang lapen itum mehak dun lang kadokave aphan seme, pen penap mane itum abangke amahang thek atum seme dun lang penap 25 December arni lasi. Itum aphan seme ahirjume hang, neli ahin seme suri suri ahirjume hang pidunlo lapen penap amondoli tin mate kalang lo mondoli tin, agera kedo tin seme neli ahin seme suri suri ahirjume pidunlo lasi kadokave ne subscriber lapen non laso video kelang aphan seme Merry Christmas to you all guys. Lasi lapen ke ako advance Happy New Year 2022. Ning cheparong nangpo non pensi. Neli seme ning arongpiklo penap ake Christmas lo excited lo non pen ta. Si nekhing malo le ta yo. Ang e lep ma si. To, lang lo pini abangke. Ang halo. Merry Christmas to you all guys.